음식을 먹는 건데요. And the others will go for fishing, especially men. And then you rise in the morning, you take tea, and then in the afternoon, the meal, the same way this one will prepare during the day, around 12 o'clock or 1 o'clock. You take the meal, sometimes as a relish. It might be not fish, sometimes beef or pork. Then in the evening, the same thing will be done. And the process keep on going. The same That is our living, or the way that we live here. 뭐야, 새집 봐봐. 이상하게 생겼지? 새도 이쁘다. 야, 노란색. 다음날 저는 크루즈를 타기 위해 다시 카리바 호수로 향했습니다. 카리바 호수의 풍광을 즐기기엔 크루즈만한 것이 없다고 합니다. 배는 서두를 것 하나 없이 천천히 흘러갑니다. 호수 옆으로 이곳 사람들의 일상이 스쳐 지나갑니다. 파란 하늘 캔버스엔 아름다운 무지개가 그려집니다. 카리바 호수의 하늘이 제게 준 선물인 듯합니다. 무지개가 저렇게 큰 거 나오면 처음 봤어요. 와, 그것도 2배씩이나. 러블리. 멋진 카리바 호수의 풍경은 크루즈의 낭만을 느끼기에 충분합니다. 그리고 이 크루즈의 또 다른 즐거움은 강 근처에 사는 야생동물들을 곳곳에서 만날 수 있다는 겁니다. 호수의 풍경이